¿En quién piensas cuando quieres volar? Porque la vida es un viaje fascinante y cada lugar nos da la oportunidad de descubrir nuevas facetas de nosotros. Lejos de lo conocido, exploramos quiénes somos, descubrimos lo que sentimos y a dónde queremos ir. Cada rincón tiene su propia historia, su propia esencia. Conocer otras realidades nos permite ver perspectivas únicas y a medida que lo hacemos, entrenamos nuestra neuroplasticidad, la capacidad que nos da el cerebro para cambiar. Moverse permite ver